Lokual ku ta e tipo di kumindanan ku lo bo mester hiba na e temporadanan akinan ta kumindanan ku tin menos risiko ku ora ku tin otro produkto den dje ku lo por hasi ta dañino. Por ehèmpel, kumindanan ku tin hopi webo den dje, kumindanan ku tene hopi ku tin lechi den dje, kumindanan ku ya ku ta kuru e nan bo ta bai hasa nan pa e temporada akinan. Mas ku lógiko ta ku hiba kumindanan Produktonan ku bo por laba, bo por usa mesun momento. E ideal ta si bo ta hiba manera por ehèmpel frutanan ku ta fresku òf bèrduranan ku ta fresku. Pero bo por hiba kumindanan tambe di bleki, pasobra ku mirando ku bleki ya hopi di e kumindanan a pasa un sierto proseso kaba. E ta pan por ehèmpel bo lo hiba pan, preferibel hiba pan ku un pinda, pan ku jam. Pero nos sa, mi conoce, nos conoce nos cultura Rubiano cu ta temporada kinan nos gusta come cumindanan pisa pa nos por wanta nos stoma bon. Anto e ora enan consehabel ta si bo ta bay wak carnaval, si abo ta bay trempan, si tin otro hendenan cu ta bin mas lat, laga nan bin cu e cuminda eynan na e momento eynan nan cushina caba cayente y come na e mesun momento. No lo. E tarda laga karnaval pasa, despues di karnaval e ora bo ta bai come. So kora e ora enanan bo ta hunga temperatura ta hunga un rol y e largo cu la keda para enana ta risico cu e bacterianan e ora ta sigui e lo por multiplica. Dus e ideal ta cuminda, nos conoce nos Rubianonan nan gusta come, dus bai cu cuminda cushina for di cas bin cune prepare. Laga tur esnan kome kuminda kayente e mesun momento. Si no ta asina, si bo ta bai hiba kuminda, por ehèmpel, lo bo ta bai hasi un barbecue, anto e ora enanan hiba e kuminda wak pa bo tene bon ijs pa e karninan ta friu, bon wanta na un temperatura friu i yega riba bo kushiné pa e mesun momento bo ta hasiel, e ora bo hasiel laga e keinta riba un bon temperatura i sirbié. No laga. Da para evita locual cu ta e parti di e cayente, e solo, busca mas fresco cu ta posibel, dus no laga por ehempel e pan bo laga e pone den solo e ta soda, manera cu e ta soda asina ki nan e ora eynan nan tin e chens cu tur eseynan ta e factornan cu ta haci cu un bacteria por multiplica den un cuminda, dus pone den un unda cu ta fresco, cu e solo no ta cay riba djele y ya esaki ta cosnan cu. Akonsehabel eigenlijk ta evitá di hiba kuminda i keda largo ya na. Si bo ta hasiel, hasié ku koutela.